Дороголарыңга хек күнтөн күн берени көрөт. Мен атым Алексей Семенов. Онна час устата бегине деле устата то белетүгеннер болан асбыттарын оны болгомты кинер сылжар сонунлары түмен ырытан кепсек бит. Магнекл гасты бүгүнгү бери бит сүрүнчү аттан. Икки кытылы ситимнер аян сыры оңоргу берекке текси түбүгө кыалгата. Манайха туран жокускы онна аллара бестеги кырдынан паром сырыты токтотогуна жатайын төктүрүк кырдынан баржы сылжак. Салгын олбоктоох норокка ирбиинен биллер аалар быйыл кандык кемге сыналарын үрдедектерей. Бүгүн кем астагына сыры өрүгүнөн кахан олоктон уй. Лан тургуттан мус кадак кандыктан идарамы тембир на кадак уларын сөп. Көрүс кытылгар вертолеттар көтөр түһөр булахаккалара белем болла. Көңгө конукка үктемип бит 12 конна үгүс улуска муңка да идэһэ да бытарда. Обычно идэһэ кеме наяпый кылырды. Но тон оно деле нормально тоңорне. Каллан сылыйтын күнү жылы кетен көрөчүлөр анаралы. Быйыл республика өрдүнөн сүз агуан тыйынчаттан такса сылгы кызыкка кирди. Кодухалар барыта мус болдулар. Үрөктөр билин олос. Уста хаталлар. Кенчери от үйүнө кайдагы кахы бар болоду. Сайындар кыннары сибиэхэ иңемтиэлэх огуру таха. Колобара салатко комплексы гар балтара тыгынча продукцияныларга бип булактарына бу эки блоктан турар огусу комплексы гар санан көрүн 90 тыгынчага тие огурсууну комуяктарын сап. Сайюр бир күн актты бүгүн тугунан анал репортаж. Дойду тебер сүрөган нороттер кердиларын ага агас инновация деген аксыгын ыталар форум ыталынна. Агас инновациялар деген аксыз андай дудагы цифровой форумга кыттынылла. Саха сыра агас инновационны бирейги кемскеде. Бытар кайта астарттан мөлүөннөн доллар киллери. Үшөй ага шибилер болон ки туура тобу хага херен байыттан деген үшөй туура украшение оргоин деп курдук. Буна деле ага кыра карактак юбилейдер күндөрүн белетеди. Аны бара суга 5 хонугунан сетини үйүнөр олар эре батчаңы жери калламыт сотча батча тымны элек. Салгын температурада бекелетер 10-тан таксы градус түйөр. Онтон уркута боллар серсер айы атыр муңганыттардан көп боллокто сойдоуна көмүс катырыктагы коту берехиндери көл үрак жаңкир муһун ылан кытылгычы кечегерети этибит. Аны туран сөйлө астан боллакка идэхэ туттан хоргунна мени бүлгүччү буарыкпыт эте бутуунан өссө да салгы кепсетиякпыт. Антон Белигин беребит бастыгы түхүмагар сыры аян туунан ырытыкпыт. Жа өрүй боларыны батчаларга быйык кемге өрөбүт осо хүллер кепсеана сонуна туу болар детакка бука гүз кихи мунара барбакка икки кытылы ситимнир аян сыры оңоргу берекке текси түбүгө кыалгата деген коруйдуру болла. Билер өйдүр болуктаакыт берт агаяк сыллаака жери аллара бестеак жокузкай кайыскандан айныр паромга кирээри атыр айдан тогуз моргор болора билигин кем берээдек бар курдук эрээри ким биле бара кыжыма коюту киритин сагана быгы майгы хайдах эргиллен сөбүн жонтун билигин каллан сылахаттан да сиеттерен паром өлөөнө долуоер долгунун өрөк сөөн күүңө режиминен устар бу неделе орто туттан аны салгын олбоктоо жогуз аалар норокко билдеринен ирбистер хайыняттары тахан эрелер аны ока паромунан айыннаган ийин билет сынатагырата салгын олбоктоо ааларга былырыңгытынан турар кытыллар тиксихилерге коллегам Павел Никифоров тиен үлөнү камнаы билисте. Бу хибу саалар 2-6 сылтын бетте қаз сандал саа салалыгдын кыгдана кыгын кыгырыйдын ақсын жону тахан келдилер. Манайқа туран отчеттон батчаға дері сыяны лоханны кулары бакка турар ден Леновод сервис салаячыта Борис Строев етінерер. Итені қаған үрдүр кәмнеяғын әтті. Біліңі тұрғынан тариф түхіне оны қаған үрдүйоқтайғы? Так, білін полтора тәхінші тариф бет. Оны білін конкретно кыжымақ, лохан кыжымақ барданы бестеққа. Бистегенен километр курдук, онда боттары табыт. Хиустарынан иллебит, онтон тухал ордобут. Эти боттарга пересадка болар. Пересадка ондон или иккилит, или иккили аңар тыгынча болуа. Ол эрэри иккен аңар тыгынча быстах кемге. Өрүс муха турдагына кыжымага үлтүрүтен, уунан ыхан тенгилен, суол исон ордокторуна хиву саалар көнөтүк айынныяктыра. Отчутугар сыгана төттүрү түхүүга. Маныйха билин кемге өрүхүнөн паром сылжар болан 202 микрорайонга Джон Келита агаяк. Аны туран Кангала сыоны соттук айынскатын эме сыры олоктонун турур. Онуна букурдук сүйүнү улахан быгылаак тахалаак да икки айырбо техника бар. Ону серге бу
Уттан дәңнебәт, мұстан дәңнебәт, де салғынан үрдерілен аялмыр, славирден ал тұрар. Бұ ағалар бары ұсалдан ұаны жақұскай сетімнелер, Бороғон бөхілігін лоқтауға Ангелина Гоголева сүйірбе мүнетінен суатты қатылын бұлары манны кәлі. Аллара бәстеғынан әргей бәті. Бәстеғынан ұрақ бағай ден Бороғонғы қолуыр өлігін манын бұдан түрген. Джону Тахар Славир ағалары Черков Урбани түліләппіті бұйыл бәс сылы. Сығына қалбаңнағыны әме қаллан тұрғыттан тұтылықтақ. Расписание с утра 8:30, 12:30 и 16:30 с Кангалас. Өріс мұғақы жымақтан нағына ұстарғы ғырағаттар өскен айыры боттыр айынны ұқтыра отча тұғыр сығыны ме бұстақ кемі өрі тақсыры күйтілдер. Онтын ұлақан қиымтылақ ұу аларын ұлақы бүкіндерге жоққызғы өн алыра бәстегі кірдінің сәтті баруым сұрыты тоқтуылық бүтірі ағыяқ қонуққа алы. Манияқа тұрын алтыны үйуан ағығығыр сайынғы навигация түміктемміті, ол кәне сүйлбе үс чиғылатын аны күн жыл ғырақын ұсылу белағы кемек әлбетінен күхінгі навигация тарғыба олыққы кейлбеті. Тағыз, ғанатын, например, үс мәйақты өдім олар бұланы, тоғыз мәйақ қыл тақсар, уаты үстігіл тақсар, қырақи масына, например, бес мәйақ тығынчы болар бұланы, тығынчаттан ағылан, үс тығынчы алып өлікі ой масыналарға тақсар еме. Үйарабыт сыныны экранғытығыр көрек құтын сөп бұт арыбы Сақар Республикатын сыынаға политикатығыр Государственный комитет әкі тіғінші 16 сыллақ ұлықта бұда. Қолыбыра ұлыған кейеқа сайын сыыны мәйоқ сүйірбек кеп олығына көхіңгіте 2 мәйоқ сүйірбе бол бұд. Бір туаннаға дері чәпчекі яғынағыма сыныларға 6 мәйоқ ағуан 5, 10-тон 3 туаннаға дері 2 тіғінші 9 мәйоқ түйірдің. Манайға тұрған жоққызғы оның аллара бәстегі кірдінен паром сұрыты тоқтауына жатай оның төқтірік кірдінен баржа сылдияға. Бұ баржа білеген айынырге бәлем тұрар, анара түгір мұғал жатар ледокол бар, бұл ледокол жа үріс ұмнағынан мұғал жатан бардағына кәнеттен тега шаңнен бұ баржаға толыру темін масыныңлар бар яқтыра. Бұ техника қаған айынырге білдебәт барта қалантын тұтылықтақ. Өріс күжімақтырын кетен баржа, оны сәрге екке ледокол үліғеттірі күннері-түйіннері жұғырыстыба қолыр олар. Қапытан көмілігі Василий Иванов әтірінен аспы цылға сәтенне ұй алтты күнігір күнілер үліға тақсыбыттыр әбет. Олар әрі тағаға сейін манына сыына күннері паромптан ұйрақан болар. Сыына ұйрақана дейін білдер болды. Бұл манына ұсылыққа самай қырата ағыстонына құрдықтон Антон капитан вообще был она сука полным ходом летала она вот что-то он надо солярка носил он это она хамнас пыт он амортизация дембар ремонт дембар Сыыны ғырқын әлбәқ суапар білер қолыбыры чәпчігі яғынақ Москвич, Жигули қылаға 3-9 мәйоқтан 10-тан санитарғы УАЗ масына қылаға ағыз 5 мәйоқтан сағалынар. Бұт арыбын ЛОРП, олы бітер өлінетегі қолбоқтақ парақуатысыва салалтыта бұғарар. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Күнттен күн. Онтон Хөрхінен сол бұстарке мегар аңырдас уаларынан әрі бол баққа ми ағыз вертолетінен жону туғана ақсердерінен бұллар ұқтара. Маны баратын полярная авиалина компания жағайы. Күн бүгін маған маньетта бұлаға қатта, оны қатас маньетта бұлаға қаттын туғайтынан маршрут оңғылынна, ол күддік сотыруда ағатта компания бірістивителері вертолет көтір түйерседдерін бербер кәләтілер. Местетігер миағыз вертолеті бұрубалан көтіттілер, оны түмікке бұлағақы федеральный дебілге петтерден сөбілен батасылар. Онтон билет бір қайысқаға сыныты 4-3 мәғақ сол көбай болды. Кейлі тағағас 4-дің сол көбайынан бұғылында. Билеттері ұңғарманетта бұлағақы түгер көтіғ үйініне атылығы қысып. Онтон бетері қытылттан айынашылар мағантан әбетер полярный авиалиния қасытыттан ұлық тұстақтар. Де салғы бүгі кәмі астағына сүрі үрігінен қаған ұлықтан оғын Саға Республикатын масына солылары ғарсал алтатын солы үйі туғаныға отдел нашанлығын сол бейәтші Николай Макаровы күтті көпсет әбет. Николай Русланович, дұрабыларым. Дөтті бұл сатыру кәмінен әлдіра бәсті әқаттын бірі күдігінен үрі ұлықтан оғы бағар қалан тұрдағына. Оныттын әйгі тәлі Қатас бағылысқа солығыр төе берісілі мұғынан солың ұлдығы ғай қаңыттың қалыңатты, қарыңы үлеті бар артырай, оныттың білден тұрар қас ұйықта, төе ұйықта амасыналарын жақтыр амаста. Қатасы бағылысқа екірді 12 км күрдік болар тұрағына. Бүгінгі күнгі мұсқа керей солың құтығыта тіңдәйіне үлі бар артырар. Онна хәдіңне үлбөбес үйттен, үлбөбес күніттен.
Устоналы уйктах сыры сағылынықтах. О кәнне муғы қалыңыты үлі ағалынар. Онтан күн жыл тұрғыттан муз қалыңыттан дәне ішім олатын әр бұлай. Нагурскада. Онтан бұ алыр азбәсінде ақыттан ұраты сөйге бұ қаңалас сұтты олы немен ұрап бұл ақытты. Итінде ме тәңгі жөрелен барады, ары қойтан оң олдырды қайда бұл ақты бар әрі. Ата бұл қытасы павлас осынды переправы болар. Аметон бірі сыры лақпыт олейін, онны қалыңғыты өлі ұнары барар. Қынғыласы сөттінсі болағына ақсынне хүбебес айттан үш тонналы арылықта. Мұз бәті естественно қалыңға бұтынан көрін. Құрын ұнытын өріс бергеме неге болу тарапылықта бүгінде ме өріс олы бар болады. Бүгінде ме Анда була халбара, аммару хи тораган, амма солугар тука кара, арсаянета. Она амастан илинен кучагана нараслар хары. Чагана мухабли ари чуганне калынгир. Она амия ахсанья хубе вехтен арлыхта. Сел Николай Усанович бейтилы бутыр хоридава камахтана бут. Алжарқа көппәті құттүгіттен аңыр дейбейді. Олар әрі нарынлық бол бат, әрдігір солталағы ақай баттан, өйгі қата баттан, долығығы оғыстар баттан, оны ағын баран кеме қара ұғы сүпет бейтер кемнен әрі қоталас бұт күрдікті түрі оңырыптан бұста қабыл жаны қазап. Ол күрдік мұз кейіні ұйыр дері қалыңы елігіне кем әрі бұғылы туара бұтын, қатыскалы оңя бұтын, балықты кербетін бұлту бар бұтын тұғынан түбәлтәні кәпсән-епсән оңыстан сұрақ сәжік ғатығы тарғата бұт. Етен ардығар қарсы қабыра суақ бұғы қомылталақтық темектен әріттен қарасты бұт, аймана бұт. Онтан болар бол бұтын, ағырас бұтын кәнне қайырдық қысуақ. Маныққа чүріптігі қсалла бұғы майғы инспекция тәсетіне маңнағы күніттен ақсыне маңнағы күнігердері музыка сәрінің ден ата бәрі-беркені үйтір бұланна. Бүкенгі техниканнан музыка керет түгенлерігер үстіңчеттен бескетті естарына ұстараптың ұқтырын сөп. Күн бүгін нәхіленіңіға өрақ тәрелтелерге сәретер өйдетір үлі бұланна уникальный водохранный зона кистер, онан эти көлгі кейлер бобылар. Білген реклама тоқты бұд, ол кәнне бері бітін салғақ бұд. Берені салғы бүн. Күнгі қоның көктемік бет 12 қонына қалламыт қойыт сұхықтыяр күміт әрдарға сағаққа сағар болы. Бұғатын күдерік тұманнақ тұңыр қатар кәмет қонын тұддаға айтшуға үйір. Ол дүрдіні ұчыттан батшаға дері түбі күғар абат үлі бүппәт кемттен тұқтан да тұтылуға суық олық инен қоту салалар. Арай климат олар ета қаллан білді сылы біта сен бір күнне олық бұтыр таяр. Эти бір өтінен ұллаққан ұчаты ачатар күрдік. Қолыбыра, қосылын әйдарға отты құматы көттігер әбетер сөйілі ағаста қылылар, отторын қыралан сетен сапа ғарар күрдіктар. Итері әрі манна мен олақ, сылғы сөйі сетті тоңалек мұзға кейлен қомуғы батығын өздекке баран, бұл жанын сөп. Очатығар күсті күстаты көрін істен қара көліғіні тоқпыт сырабыт қалтайға көтергер, дейер. Ұлықандыға пәппіт әрәрі біліңгіті оның түбәлті жолғы тақсалек. Олғынан баран аспыт неделіға. Мүрі әбі арғытығар маяғас бөхелігін 5-6 сылғыты ұғы түхен баран қата жөгі оғылары бәйлері үрхім мүттірі. Арай атыр сылғы бағайра көстер дері деріңе үрі бұлмақтаны сылғыры маяғас жағылтыта оны ұлықты оқтыры көмілін бұғынан соған тағар бұттыра. Оның қағайеттар сыспаселі ақтарын, торымосты ақтарын, қарақтарында лығар тұталдыра ордық. Торымоста ғылдаққа бұйылғы күстігі республика үрдінен 115 түйінші тұрда, бұлырыңы жылғатан нәтаққа отмас бар болан әрақ тұрақсанына бұд. Олда болар әме қалантан айылғаттан тұтылықтақ бұдын ұмдар бұдсатанмад. Онтон бүкенттен ұла сұйы идеғені тұттан күсті үреті ұрын оқ бұд. Бұйыл республикаға қастуын әте соғыт опқалық бұты, сыныты үрде дұ, бейтер онынан қалы дұ. Коллегам Иван Яковлев анал материалы білімнәді.
Республикага дегени тутан астыр өлдүр опсай сүрбө үз сыгбарыттан бир улаханнара чурапчы тыы каайыстыбатын кооперативин баз билитигер кийлер. Быйыл бөдөн каайыстыба саяпка быытынан тыынча 405 сүүхүнү 400 убаханастыктак. Олгынан баран бусылга экке субсидия көрүлбекке туппут этин төлөхөргө кредит ылла. Анан беги бээбит күч бүтүнөн кредит ыламыт, былырыңы буламытынан былырыңы объемутун тутар буланнак бат. Онтон атанын жа быйыл чаанындагы проблемия быхаритынан аккастан турабыт, онутан кайдах туох выхат тақсарынан сорокторго руслугу оңурок бут, сороктор бээлээ туттарыктара. Отын саха агропродуктерілті туз бойнета суғды болар сүйхіні идэхэлэбэкке тарилила қайыстывалартан бирдилан жонтон эти тутар. Кора тергенцетар қаңалас горны лустрономну эттерін киллер биттер, аны чурапчылар сол хала лигіне ағылық тақтар. Бутерілті ағылықан эти тонғырыр маразильниктар бар болынар қаллан салаха лоханнық мэхэдэбэд. Билген биһиги тустах тарилте эти харайыр тоңорор морозильнигар келен турабыт, манна опсая отуттан тақса туынна эт батын сөп. Онна тон морозильник ихе курук хүрбе 1 градус тымны турар. Маныха бу хатуртағыта хаңаластан горнайттан келбитет, маннык жарыстанан сытар. Тарилте туппыт этин номну коракка бармағынаргар тахаран атылан сағалата. Быйыл сахагропродукт бюгін төт тонна ынахатын тулақтақ, это хамы качауды. А так убагатер, нахатер, альбату топну хеп. Легин бияха уже тут ранкем бартлар, хангласуп тартлар, чурапчалар коллектахтар. Но тон уже идея кеме чугаган был, джон уже тут ранер нахатин. Убагатен эме тут авут, тон хаган калерин уже эме хаяхтахпыз, муаннахтахпыз. Быйыл республика үтінен была бұхытынан тұхынча 262 тонна эт тұтылуқтақ. Ордук әлбәғати өрүй боларын курдук чурапчылар аммалар тұттарықтырам. Быйыл түхеді үпас кырымчық болар бұлан сұрукда боччам. Онны эти соғы топкалағын алын кәмейін бұха барылан бұстылар. Қолыбыра бір киле ынақаты түет мәхақ сол кобайға, убахаты үс мәхақ сәтті он сол кобайға тәңіне хектек. Олар әрі бұл бұлғучылағы дертабылы бат. Көнлері ұйы кәрді бәрәдігінен олықтанар сына. Әкі субсидия 2-ші 10 әтті халтын бәрілдер. Бұл 2-ші 10 әтті 16 сыл бәрілі бүті. Антон 19 сылға бюджетка қатшы қоғанын әбәстен, күрімшіғынан бұғылға бер бәрілдер. Бер республика өтер хүрбей 2-сі ғытайветел бар бүгінгі. Олар тұтықтақтыр. Билигин халан уханнык тоңоролик болан идэхэ сүйхүнү сетиниге жайыктырам. Онон сотору кеминен сандалыга асамтаннага эт сылага тардылым. Иван Яковлев, Семен Семенов, Анна Семенова, Сахасире, Күнтен Күн. Сырылас куяска соғычу қаханнанлар кыз ортото қар бөхөрүр дерісілер. Эбетер экватор дойдудын күрдігі ғастақ унан кутан сир дойду бирде келее түхен улса барыта унан толар. 90 селле түхен юэхалара тутар, дені оты өрәт өтер, балысқан укелен айылмалғаны тардар, суылы ихи қая сүйрер. Айылға жәдікті көстілері қонан турда қайы соғытар. Билиген халлан улар иитин туһунан күнү жылы кэтэн көрөр жон санаатын истиэкпит студия тускул чурапчыттан холбоор тускулдоробо ити иникетен харбытым курдук агаяк сылтан бетте калламыт арастан үтер аньяр курдук серин тоңорон хаарын үлүктөн баран анны соочу иререн ардыр болла. Быйыл дагы ондук картына катыланна итине эн климат сылы иитин кытта ситимнигин дуо эбетер кайдагай Алексей Доробо. Я бы хотел, чтобы кенекс солдарга барате хандара солиан барда воку до холбура мин бен, кете ан куривинен уанча холустата 2 градус солидда, кхмат. Онан балана бу кенекс солдарга сурдаган клима пут балай доллари дедети ханада. Оно сурдагани никитан доллариер балана. Эти улахан ушоны дрет этеллеринен бияха билигин бу мали ледникой период чуга ханарер диллер ол сабдале болон сөп. Очоно бала сауру сид дойду барата тымны яхта олону кото сир аридан хли яхта ол нахо нук бария хова. Оно нахо лхан оксу боло соади ханибун. Сыспасиэлэ қахан ахырыгар устык жыл болла дейін білген ордук кейін елін әңәр улыстарын сыл гэттара. Жақаналар жаян түгі сабағалыйген.
Дети волнана нага улаган ардактус писет деригер кедети билюенгер элюхмегер мирнеенгер кеди улаган оксулах боло диханывин. Ото бекин улустаргадагана хартус писенгенде ардактус те. Онан улси мир оксулах боло улкана барем билиттен ки биге эренебет улку до холобра билиген калан хартус нада калан хартус тегане хан багаран си мир сир тинер ул тинер болана бу тиспит мухур бу тохтар барта кемрюя кулу яхтахтар. Онан имия хадара ки санатын бар гутер. Карда жылга сылгы кахан хыргар чүгэ маныха быйыл төхө карда жыл болой. Я былырын балай даңына кар төспите калын кардак жыл эте. Ол күн амра саас көттүгөр дел битгалырын көтөтөн биспите. Онун мен сыны ихбар быйыл даңы мен та калсы бата болу балай даңына кар түйөгө. Ол күн амра саас көттүт кайдак болар билебет. Онун бала жыл бут кадыра бебе этен батасы гани хер. Ол быгытнын эн орто байы кар түйөди ханыбын. Антон, ханы бутархан тымныйлар хахан түйектерай, осынан тымны кыхын болуду, эбетер ари сымнахыр сыла соғыз болуду. Де бу бары билагат бу кенеке үстүет сылыстата сымнагас кыгыннар иелдер оны никедин дондук болууга быйылгы кыгын эмес сымнагас болууга ол күндө колобора бияка билеген те 90 жыл итим ден алга онна олуни уяңары да онна атари даңы сымнагер болууга тогу жетигине билеген те эпитим күндө кенеке кемге бу күммүт сабыдыгала онна те согуру сертимни ита онна кото сер сылы ита каянды бияка келен жер ол келияга даңы онун билеген бийге аны тымны кыгыннар кетесбеп бит Махтанабын, саға кейті бұлыр бұлғыттан жөгей таңаран етігілір, ол тоғытай дөнер, сылғы минер мене бет, көлінер көлі бет, үтімен үйелерің орда бұд, бар суық бай бұд. Күрдік түр-түрім тұяқта субулар күтірікта туғата қара бағам болаға. Үнақ сүйе күрдік кеніне күннеті көрін сыраған сылбаған күнгін жылғын бара баққын, қаған ағыр сердақ болағына айылға ғота көңіл көтшен ұғыр төрір тәнер. Аракини бир эре эдекаду жылттан олус тутулукта. Чыбайта суох битер ахары калын карда жылга ахылыгын кэм булунмакка жүдэйэн ыран төхөлөк да күйөк оту каян кетэн туран ахат өрүттүбекке устунан көнүнөн өлөр. Оннук оңхулак буллаган. Ол дэхин сылгыны нар айылгага сәлемнебекке чүгэйдик сыхыттан кемиттен кемгер каян ахаттан күй суох эбер ордук. Быйыл республикадан сүз алган тынчаттан такса сылгыны итек биттен агынабыт. Жа кайда жыл болой, сылгыгыттар тугу тоенулары, туактан санаргылары. Юхэвлюта устар бөлөк бит, кийин эленеңер уанна билүү бүлүс улустарын түмен ырытан көрдү. Эленеңерге кыстык кар буй 13 жылларын эргин түхен билигин сер дойду карынан өлүктүр. Амма луугар быйылгы кыстыкка барыта уахетте тыгынча 700 агуун төбө сыспай селле агүктенне. Ол хигер хетте тыгынча 500 агуун төт бие. Антын этер булдыкка бийыл успутур адда кулагандык түспөтө бу кардагын кенине. Онун манан те кытынан хинка түстө халак. Тын этеңге халак онун бу хугга туруктуру шуй холос пока. Онтон кийин улустарылан көрдөккө горнага балыгынне устугуран турар. Улуска оттур кадууга төхөдө кыргыз боллар өң сайын үйүнөн кахайсты балактар оттурун эрде чөкөтөн син септе оту булдубут деген сылжыбыттара. Ол эрен бер сатурдагыта кар кенине ардак түйөн ордук сылгылак жана уялыргар уу килбит. Сылгы кагыт эсүрдак ыйрахан болла. Ол курдук кодуухалар барыта муус болдулар. Үрөктөр билиин олос устахаталлар. Хааска калаан курдук. Онун механа бар быйыл Бу кыстык ырын чинчилак. Мусустар сетте күнө чыйчаак уя туттубат күнө дейин бар. Өскөтүн бүгүн каллан катаатагына кыхын көрдөн конуктаак тымны келерден сабагаланар. Үйөхэ билулугун уапуттаа сылгыгыта Валерий Гаврилевичке тең көрбүтүнөн элдер асыл мусустар сетте күнүгөр катаан сылгыга ыраган кыстыга аспыта. Онтон быйыл кайдак болуугай. Быйыл кенчери уак. Онон от топпоң сылгы Ирген, былырыңы көрлі болмасақ. Аны білейін, бірей, өші оғыларын жәдер болақтаны, ұлықыны қоттарам бар иқтақты. Өпті кәйеді бар болу оғалден, кем еқен білқәлдері ішпер үдіріксім сатамын. Тоғы дейдіқі бұл сүйірбәйіс дейкеттен де, бұл аны құтырақ аяқ құнығына қарды түспетінен білі ғылғынын ұғырыс қалы күмия кар калыңдык төспөт улаты кылгыл ханы хамыга хепти. Улууска билеген кодуларга 10-нчы 900 сүлбө 9 төбө сыспай селлегмечи жер. Идеяга туттуу кандидаттан аган сооттан көрөхүндөн бу калган агыстыгынчаттан такса кыстыкка халыкта.
дел хайта хадара он не миска эти улари тороти хеп толин кими резерв балах бар бухтахте он тун оту таханан курат таханан атну биге бидин бландлар вот пурдук улат эвиес бу эвиеси биге уже блингеттен жомбутур тхе эвиес надатну уже бландлар вот кепсителар вот заявка коймелар вот он атун бүгүннен уже алып бут. Сылгыхыттар жыл мөлтөгін білетен аны бір үйінен ұбағылары араран баран белері әлбәқтік бұрдықтан әбесінен ағатан баран күстікі ғытар ордық дейлер. Сылғы сұтынан дейлеріне бұйыл сылғы ғылығар ұрысқот әлбәқ болуға ден сабағалылар. Жүйегі оғата сақа кейтігер солтата бұлыр-бұлыргаттан ұлақан. Оның қайдақта жыл кәлбетнеген сылғыны көрен істен қарайын сырыттаққа әтенге күстігі торуға. Василина Федотова, Евгения Барахап, Алексей Старостин, Юхабилю, Горнай, Амма, Күнтен Күн. Беревит манан төмүктәммәт каналды тәнтәймән реклама кенә күрсәк бит. Берин салгыбын. Урутан сади территориялары саха сергеттер лехтариттан быйыл бу проекттерге 7 балта миллиард керенге солковы инвестиция бұгытнан ұқтылар. Ола ата қарчы езбирәчілер чақчы проекттер инникалақтарын олыққа туғалақтарын онына үбі қамсатар кықтақтарын беленер дақтыра. Дегенеріттақы инвестиция ден омықтыла. Сақалы судыргутан бұғардаққа астақ өліліғ жона бетер атағар турбуттерілті инникалақ проекттерге қарчы ез күтан олыны қас әресылынан қанатындарын баран төттір оғыстаран ұлар болла. Салғы ұрытан сайды территориялары төхі үбі оны үлеместетін тағарбыттарын көріққа. Республикаға үкі ұрытан сайды территорияты үлелей тұрар. Кангаласы оны Южная Якутия. Күн бүгін Южнайға сүрбет олыс резидент әтті түнча ағыз сүз үлеместелі бәйтін бірейгін 112 миллиард солковайға сыналан олырыр. Манттан 15-і номны олыққа келдерін үрбе 5 миллиард солковайда 5 түнчаттан тақса кейуләлер тәрілтелі. Қолыбыра үрбе 100 түнчаға еннақ Инагилинска, Денисовска қайыны байтар комплекстар көмелерінен Азия континенттерге тас жоғытер инвестиционы бұлағақалар үлелейлер. Онтон Кангаласы торга 139 гаага олог жаа коммуналны кайсты бага туханыллар материаллары бе продукциятын оңрон тахары она ювелирне үлени өрө туталлар. Бүгүн биги чопчу Кангалас гурутан сайды территория тигар токту почолан сай юри терилтага холин некл гастык тортуунан сырдатан ага. Ол кондукторга хапсыут предпринимательлерге улус табыга стадия хасап бастатан туран нолуктан босколону икинен үлөдир услубия үрдүк тамга. Үсүнөн кескилла проекттер билигин берилибит сирге Кангаластан сырдакка дери бары сого сүлбө бесере гасир туха таксан турар. Онтон атына сүз чекага боскосатар. Олерен үлө көстүргөр. Эрде таң арбытым курдук. Кангаласы тор бир маңна гердиден саюри тепличне комплекса болбута. 2016 жылдагы тарлыгыттан кийин курокка эңемтелеси бейбордуксиятын рынокка тахаран сыллата оңорон тахарыта улатан ер. Саюри бир күн аулетин келер материалга. Хасырды тақсалар, онына кенлерге 2 час тиер. Нанара тақсалын дақтан, да? Ага. Бәхіз көліуіне технология көметінен оңғылы бұт тепілей саға бәлдетер тігейлер күтті түйіндер күн үстері үлелейлер. Сайыры өтегірік сол үлелейлер тепілесіне комплекскер самай қаппыры өсуан ағая продукциялы блогынан тамат үйіндер комплекса. Болар. Бұл маңында табиғи қарақпетер көйін көстөет болан баран бігір дүбітінен тігайлар. Көтөсіл жалар бұл тігайлар тоқа тұғылы дейір болаққа қаз бидді ұнасқа үйе әптігер сәбекелер балар. Ол сәбекелерге түйенлер, күйінлер бұл аталылар. Өтчетігер үңемтелі ағуына әлбақ аз өскүр. Қолыбыра хасырды тақсалар, онына кенлерге 2 час тиер теплицінің бартын апыляйдырғы. Хасыр дайы тұралылар, онына көтен барын апыляйдылар барды. Бұл тоға орта тұр тұрарынден радиоғын бардың ұларын құрдық дейін.
сүйрі күттал суғабыдың контролыр сәйүре кампания агронома әтерінден маннан ардас идеалі специалистерері үнәйіні кәтәбәттер. Кенлерттен ұраты үйені көйірі ұтары әме атын қарамайдар, кейтселлер. Білден тұрар үнәйге самы ұлақан қорымынды үйен көйір қарамай, оңырар олеген комплекс үләттері аны арас неманы туғаналар. Білден тұрар химическай хастаптақ әмтері олыс ден тұттываққа болғатылар. Олеген бұғырдық арағас әңнәқ нүшілдеттіғы липучка көтәғеден бұқиоқ үнәйге куғаны оңырар қарамайдар манна кәлін. Сыстан қалаларығар бұғырдық қастығы даңын Вен көйір себәтігер бігіге тоқ тұттауыд әнтамы факторден. Үйеннері, үйеннері сиыр үйендір. Кеге қарағар мандық мәнәқ көстіпеп болады. Оның бұйч қайықтыру. Олару бігізі қастанылығып, мен тоқтан Коперттен фирма европейскай. Оның бігіға дастап қылыр. Екетінші 16 сыллаға үледен сағалабыд сайыры теплішіне комплекс бір блоктан тұрбұт болағына білеген әбі өсі үз блок тұтылдан. Оғыр су, томат, салат арағын олырдылдар. Маны барытын көрерге істерге 4-ші үләет күннет әті бүгілер. На сегодняшний день выходит 1500 салатов и зеленых культур суммарно. Тонна 100 огурцов и до 600 килограмм томатов. Красного цвета и 200 килограмм томатов оранжевого цвета каждый день. Олгурдук сайури тогурук сул үлели теплишне комплекс ска бухасы мыйынсағына төттен чағы сүйіскеріңе оғысу олырдылуыд болағына бұл сатыру кәмінен хәтіні бүтітігер олығысулар астарын берін мүтекті ақтыр. Маныға ғылы тұрар теплицаға әме отчо төттен чағы сүйіскеріңе оғысу арасадын олырдын ол кәміне сетіңнер ақтыр. Үсіллағыта ан бастан үс сортаматы эксперимент бұытынан олырды бұттара. Комет, Прунус, онна Тарера. Кемкерді көрдір бітінен бүтігі құғығар, 16 тонна ағы берер комет ден сорды талалар. Бұғы қолан бір ұмнас 11 үйістата аз берер көқтар. Күнге 2 әрәт помидору ола бәттір 400 ұғы көрер істер Айлита Хлопкова бұйыл Новосибирскайдағы Аграрны институты бітәрәт Сайуриға үләға келбіті. Бұғырдық анал техниканнан салайттаран, үйе кейі ұнан тейбәт сәддерінен тамат әрге бітсе білдәқтерін қомиялар. Әңі көрінің бұрты подвязу әйді бұн, онына нормировка, онына пасын қалар бұндырайды бұн, бұқылы бұра бұмандық лишней, өсті тоқтар үнәлер, лишнейдер, онын тұйдыры бұн, олан тоқты бұн, ұдалайды бұн. Үкі час, күнге кілі әрәді бара бұн, онына тоққа алларанғын нежіне бұн, Теплицаға ұрдық әлбақағы оғырсу берер. Әме маңнайыта 2-ші 17 сыллаққа үс орды олардың көрпі болақтарына білген Мевадин Рейджизван фирмасы еметін таланылан күн бүгін үз блогынан тарғатан үннерәлдер. Өскөтін де теплица тегер білден тұрар оғысу борғылар болағына манна сайыры теплицаны комплекска оғысу борғылар бат оқыдыманлық гидропоника ден аттақ минеральный ұ. Ға бұғырдық бағата құрдыққа оларар, оны манна қаз білділергер маннық пипетке ұғы құтар. Тәріліғ бұ ұғы олағына бәті автомат бұғытынан күннеті күнге қаз білді оғысы 2 литр құрдық ұны берер. Теплица қаз бірді деталы автомат көмітінен үлелер. Қолыбыра блоктар бүрінлері Джоппон технологиятынан 2 қосып полиэтиленовай пленканнан сабылдан тұралылар. Оны ағын күгінің алжаматы ден бүрін 2 ардығар салғын қаша кейілдер. Оны күн күлгір кәмігер, күн отығар майғындыр, ана лампалар қол бұлар, етенне бәрілі біт біременнен үйнәйгі ұғашайданар. Қолыбыра салат комплексігар балтара тұғынша продукцияныларға біп болақтарына бұ 2 блоктан тұрар оғысу комплексігар санан көрін 9-аңар тұғыншаға тие оғысуыны қомиоқтарын сәп. Ол әме бұғырдық күннеті қақтанан егер
Мусульмана бирет охоло Канада, эскотин манник кенабула канабуа та стандартен, манумага хинга, ванна тон арас осколар габартигар тирдякаб. Онахан манник не стандартен бар, холобрабу керогикур дуктокур, амтана бир болан баран, джакерунгинан манник боларан бытнан, сенатамия биллян турар атчир. Расада уанна салат турар блогер, кюнигар балтараты инча салата хомьеллар, отчону олар доллар. Ортотнан бир салат отуп пес күнегер ситер. Онтон олар дуу уанна хомую цикла аханда тоқтабат төгірік сукка барар. Бу комплекска дөт көрін зелен, уанна үс көрін салат олар доллар күннетті балтараты инча салаты бүгірдік қақтанлар бәлемнилдер. Уанна коракка таргаталлар. Онтон анық қағынылан көрері болаққа бұсында чой қақтылар. Оно ахманна ангаддас аханера бухан урбар полбакка бугурдук бете олорох жибут кулумбаты неме берен уйталлар. Эти кулумбаны диавола токо эсогуна караллансы. Салат у нас хранится 7-10 дней при соблюдении всех условий хранения. Это влажность и температура. Огурец до 2 недель и томат до 20 дней. Эрде эте нахар бытым курдук. Аныгы технологиянан тутулубыт теплицага үлеттер сүрүн үлелере автоматизированный режиминан барат техниканы контроллаган. Кемигер комур ванна үнайни сүйрдибет тугар түбгерелдер. Питание подобрано правильно. Мы ежедневный контроль ведем питания, микроклимата. Ну и самое важное это то, что у нас все наши овощи не свежие. Свежие и чистые. Белинги тургунан сайури кампания кин коракка агуон тоғыз мағығына бейтін продукциятын батарар. Сипараға тағардаққа 2-тенче киле оғыр су, 600 киле томатонна балтаратығынча көк үнай. Комплекс толыр күйін ылдағына жокуска коракка атыға тақсар оғыру атағын 31-гінін сабар былан нақтар. Алгы 2-тенче сүрбес ыл күлін тұтар ғабу мемкенвер көстер томатон оғыр су оларар 2 блога үліға. Отчетугар комплекс опсайына үзгатан тақса болуға. Коллаборатерлікті бұйыл түнінші тонна кәріңі продукцияны оңыран тағар бұт болуағына, әйелі кәтінші сүрбес ылға 2 түнінші тан тақса тоннаны оңырар. Бұланнақ. Эти биркескілі проекты ұнан көрді бит. Холобыра ұрыт қанғаласы ұрыттан сайды территория терпетмемателер ұрағынан сылжан кәтән көрір. Сырықтақтық сығынар болақтырына белігін бәлен проекты ақыны ағын инвесторда сылжан ұчарық қатуралар. Бұ сайынға дері қанғаласы торға 15 саңа проекты ақы резиден сайап қатын бербіті. Маны сәрге салғы сайдар сағақтары тобулан әрәлілер, олыртан бейдестері креативный кластер. Бұл саңа өйді бүлгі басығы өчерат, аңды дүні бағылан әрәр қайысқаны кинематография әйгетін үйлі қабанылан айыр коллективке бұл хаққа тұндыға таққа павильон тұтан аң арер бұлан бар. Отчетугар кәлін айти деревіне ғада көбіл өнсөбден сабағалылар. Білейін күлгіз реклама тоқтан ағық бұт ол инне түрдісті хүмәқ сүрін сонларын білейін әрәбіт. Дойды тәбір сүраған народтар керділарын ағы ағыз инновацияден ақсығын үйтілер форумы үйтілінна. Бұл аңдай дұға білілер компаниялары күтті бігігі сақа сәрін технопарка бұд. Президентлері бейттен күтмінні құлақын тағымына ақ, выставка күттілер олыс бәлелі ақ. Сақа сәрі ағыз инновационны бір әйгі көмшкәді. Бұд арқайта астарттан мөлуеннен доллары келдері. Бұл неделі аға күрігі қарақтақ юбилейдер күндерін білет әдебет. Эй, күнтен күн бері түмік түрчағын көрігіт. Салғы бұны дәлі ғасақалы бәчәт түгі сұры бүтін істеға. Онтан қағыт сұрынал сүрін балағаларын Оксана Устинова түмікті кені білігін студия бұты әркәлі.
Оксана Тюкинен, Джабу Неделяга, Сахалы Бечет, Тусон Ры, Статьялы Бечет. Алексей Дороботтон, Буда Срыга, Сахалы Бечет, Сонун Нарабет Интерьегней, Буда Неделяга, Атахарга, Джатугага, Коховидин. Холобра, Катыс, Кабагаттан, Онгоглу Бутсилими, Киги Ису Органан, Онна Ахагас Бахам Тирге, Каханту Тухпутой, Билю Лугун, Джахалтатын Гранергар Кимнях Тегистлери, Онутон, Татта Улугугар, Солу Тутулета Хайдах Брарей. Бутухунан, Сихили Бильсерген Грабун. Сақа сірі әчіпердегі нөмірін сириен көрдіқі кейі болғым тұтын тардар қазда материал бар. Олыбыра қатыс қабағананың ғолы бұт селімі кейі іс органнарын ұна ағағаз бастар әмтерге қаған тұттар болуғай. Құтығылу Лингия Федеральный университет ұчоныдыра бұқайысға 90 хилі ақтарын тұхынан 1400 балғаттан білсек қағып. Аны тұғын 14 састағы жоппону қол күтіксе әргер ұтықыр жағас кемей. Кені кемен сүрбе 6 балғаны ақтаққа біле қағып. Алтынни сүрбек кез күнігер андой дүрдінен келағай жон күні білетінне. Айыр күттағын жон ұры ғыттар, бизнесменнер бұ күхалға олықтырғар, үлелергер, хамнастырғар, мәйдер дөден ұйтыға құрыйдыра, отуд бәхіз балаға тақсыбыд. Мәні тағынан ағы дөйді сәрейтін кемігер, аммол ұғыттан үс себескөй союз героя бар болуғын сөпетеден аттақ сұрыйыны сәрген. Салгы кім қағыты әрейталды бұд. Бәс ұйыттан Саха Сергер Олег Нарковский прокурорның нелер, кені республикаға хорупсия медицина тәрілтелерін картылын, хұжалар левадныйдар жылаларын. Тулайы қоғылыру женен қатшиы онтонда атын жылы туғынан кепсәне Саха Бәчәтігер бастақытын кімға тағыста. Аны ұлыс қағыттыры туғы сырдаталарын ұрытан көрөбіт. Ол күрдік бүлі ұлығын олық сола. Мой точка бизнес кин бір келім түніге ағылы бұтын ұлыс жағалтатын грандарын кемне ағылар ческетік себеттерін туғынан сейлі ғырдатар. Николай Чернышевский атынан бүлітағы Пет колледж студионнара олырыр әрчімден толырық атшылыла қопсайдыра тұтылан үліға кербеті төгірік 10 сылы болы. Біле датаға анан итәтшілер ұнна студионнар сұрықтарыттан таңылы бұд балаға ағатшы болғым тұтындырдыға. Келер сыл ұлу көйі әтті 15 сылы. Албан ат оржан толыры кавалера Дмитрий Ананевич Петров түрәбіті сүйіз, мәнітенген Николай Неустроев түрәбіті сүйіз сүрбі 5 сылы білетіндер. Онын келер сылға қанлық тәрәхінде құлі бұрықтағын ағатшыларға білгендер әлдір. Бүгіндерге Иван Бачонин халай ачылақ таатты автодор тәрілтілі әттірі ұтық көл, торы көл, дәбдірге солығар үс үшастығынан арақсан солы тұту ұтылдыр. Бұйыл сәтедейгі бұйлі түміктен еқтәғ сегілі Анна Пасельская сұры ұтығар сәрген. Алексей, мәнін мен қылға сәйтінерім түміктенір. Оксана, сәйтінерің емақтан абын. Жәді күрдің сақалы бәчә сүрін тәттік сонынларын еттевет, онтон дерін құрытуылағы статиялары қағыттартан бұлан ағы қыттен бүк әрәлі әқпет. Салғы Москва қорықы көхөбет ол күрдің бұн әделіға дөйді тәбәр сүрағар нұруттар ике ардыларын ағы ағас инновация ден ақсығын ұтылдар форумға сақа сәрін делегацията сифровая нация трансфер интеллектуалны экономике ден сүрін қайысқа күрттенілді. Маңна республика түттен ағыз инновационы бірек көміскенне. Сколково научный кинге форум қайдақа аспытын, оны датын тәрәхінер туынан Москваттан бей коллегалар бұд. Сырдаталар. Бастатан туран бұ неделі сағланыдығар Ильдархан Айсен Николаев Москваға ағыз инновациялар ден ақсыз андайдудағы цифровой форумға күттінілі. Бұ форум оңғықтары білімнен тағарыға онына инновацияны сайыннарыға тұхайылылар. Тәрәхін Россия онына тұғығын омық дөйді 11 тұхыншаттан тақса күттачыдым мұста. Сақасыра форумға IT технологиялар, биотехнологиялар онына хифу оңырбұт композитный материалларын күрдік харас қайысқалақ ағыз бұрайегі күрдірді. Үс күн ұстата күттачылар, технологиялар, экономика сайдытын онына цифровой трансформация тұтақ оңғықтарын тұғынан жүлестілер. Форумға саға оңғыратшылара ойырға мұмыт жону көрдүрген аммыт көрдүр бұғыр маяғы көрдірділер. Бүгіндерге Москваға балыны үнкүйге андай дұтағы турнир ұтылылан Ирақтан Чугастан әлбәқ көрәқті әтші түмісті. Саға серін үнкүйгіттірі Москва қорыққа болы тұрар сүрбе бәхіз андай дұтағы турнирға күттіні әме ұласыл жалар. Көрәқтігі Лужники стадионығар саңарылы бұт Ирина Винер Усманова адынан гимнастика кейнігер болы тұрар. Манна 6-12 арас ому күнкүйгіттірі күтталылар. Уапсая тәрәхін 6 тұғыншаттан тақса кейіні мұста. Саға серіттен сәтті пара бар, кенелер жокускайтан оны мирнайтен сылжалар.
бар. Үнкі үхіттер үз категорияға рақсаны жоғырдарын көрдірділер. Ол күрдік оғылыр тон сағалан, әдір үтчаққа сәттеттен уанағыз састырғар тие. Турнир латиноамериканскай уанна европейскай программанын ұтылылар, оның күттатчылар венскай вальс, квикстеп, чача, джайф, оннада атын спортивный бальной үнкі көріңнәрігер күттасыл жаллар. Жүлдір сүбә хореографияны, хамсаны ритемін, үнкі үхіттер паркетка тутталларын, қапталларын көрілілер. Турнир түмігінен финал болу, онны сүрбә сәтті арас нағарада тұттарылыға. Сүрбі бәхіз сылын ұтылар андыйду тағы спортивный бәліне үнкі күріға бұне дейленен үләтін түміктіу. Оны оқыдылы отборышны турдар салған алылар. Үрдік тұхымнақ тәрәйін. Бұман оғылар еменна кәлендер сайдалар. Күйі әреден болбада. Кенілер іс қан, онна жону сәргені күтті кірсетерге өрінелер. Мен күйім Үсіданы сарсын күттабыт, ағыз үнкүйіні көрдірілер. Алмасты астан жәріккен, ханнада қатыласпат оңғықтары сақасерін уран тарбақтақтар оңғырылырын Россияре болбаққа бүтін андойды эксперттері жоны сәргетті білінер. Бұ салаға жиңе ғұрқаттан қадырдары веретелері оларын ювелиріне жылы өркемге ғынын болбаққа үгіс әдер үліхет оннаманна мұндық бұлан чағана теретарына сатан баран ұғылы бұттара. Сорғықтар бұғаттың да сапсиян кебеген атын қайысқан тал бұттара, ол кестел болбата. Онтан білеген андойды чақчы сақа серін оңғықтарын бір бастығынан білінне. Кім әлбәқ сері дойдыны кәриер, сақа серігарың ұғылы бұт ювелиріне табардыры көрір болықта. Оны Ахан Республика экономика сайдетігер ювелиріне еге балысқан орылла, ол етінен сақа серігер алтынды сүрбе үсігер ювелирлер күндерінен ана бұттыра. Қырақарақта бұтарқай тастары миллионнан доллар сынаға оңыран тағараттала анағы чаттары күтті Сарғылана Федорова көрісті. Жүрімнер көміс кергел тұта чүчоллан тақсыбыт. Уран тарбақтақ тұғы толқұйдабыдың маңнай кумағыға рухыдан мәрейден ойылыр. Сергей Канаев ювелир болар ұрысын атын толыр орым, тоқсыз қалас кенне бүкіхін промышленный техникумға кербіт. Ан маңнай гоңығыға латун темірттен брелок. Оны кечейін чүчуян жәбітерен әрер. Негеден Тобо хакерин байт тенген ушо и тоа ра украшение арга инде укурдук, но тоа да арга. Мен болгана бувир хакеримине тоа ганчарна жална жартна жутам, тој борна на арга, а ме junior skills кен го тутам. Онтан тердис курсус тучонам Артур Баяров хајуе бијлага осе киргетер фианит тапас курдук кунду тастара кулумирди укрилер. Бир кубтага алан нарлан ус кунуста табелемнир. Мастан сараган боанна. Тимирга сағарам барынғын, бұғанан қырадыстарынан көріңгін бұртына барыған. Өрек қағата күн бүгін ювелирдері тоқсыз, онына алмаз қырғылатшылары 11-із қылас кәнне өретер. Бұ күрдің әдір ювелирдер қыраттан, латун темірттен сағалан салғы үрін көміске көңілер. Онына бітәгер бұ күрдің ұраты қатыламмат оңғықтары тағараллар. Бұлелер WorldSkills арас тағымнақ көріқтерігер онына бұстапқаларға үрдік бейірі білел алар. WorldSkills иді тағымын бағарар көріқтәйі ұтыларынан техникум базыда лаппа тұпсы бұд. Саңы тірілерел бұдтар. Оларын кірғылағын үгіз түхімеға білегінде илінің оңғылар. Идентен сеттерін ұйайтшылар анығы технологиянан өретегі көр бағалақтар. Сәлінден саңа абарудығанне аталыс бұд, оны тұқа бұланы тұқ. Алмағы тұқтан көріш, прогностан көріш. Онына әме ұрықтарын білеметегер оғылар өрінерлер. Аспыт сылтын техникум Кангалас ұруттан сайдар территориялары ғар бар, көміс оңығығы қырылыр кластары күттөлілер. Индегетін кластарға 300 үлеместеті тақсықтақ. Онына бұйыл студенттер практикаларын аспыттар. Оны ағын бітірәрі сылжар әдір үтчеттен сұрығы кластар резидені болан бейлерін жылаларын тірінер сұрықтақтар. Көміс кергелі оңыру үмпығын-чымпығын бағалабыт Павел Михайлов онақсы сылын бөйгеға сұратын сылбатынан ұр чақчы таланнақ тарбақтақ кеге. Кенетерінен күғыл көміхі кеге ұлбұтча алын чүчуен кебіспет. Тоғы детер күтанық, онына тәңнәтаққа үрін көміс кергелі кеге чөпчекедік оңыры. Қайдақ тұтағын ұрағын да ол құту материалын бұғыдың тағатын болыр. Павел Михайлов бастың үлелері арас бұстапқаларға кәріқсенір. Жонда әлбәғы үләхір әбіт. Ол ұрыннақ көмісчүт кеге анығы технологиялары ақсар бат илінің үлелерін ордырыр. Илін тіреді ем бар, компьютерден ұрғыдан барадылар, тестерін тағыралар. Бәм үлінің оңырырын бұрынды күдді қадар ғана бар. Бұл құлыжынтар ұйдастыны маны ғыламын Палестина ғайын білімдейін көміс ғыламын. Құтан барам прокаттығын, ұрғыдан барына
Мастердар чучуйбут жерекен оңықтара сақа сірін күнді тастарын қарайыр түмелге қарақ қаратын күрдік қарыстанан ұрулар. Күхіл көміс, алмаз, мамант моха, чарайит, хром диапсид, онтан датын күнді тастартан кергелері кейі керексерін ахан тарбағынан тариян бағарар. Итер әрі көміс оңықтары қарыстыр тұхуттан ол көңілеммет. Арай сыл бағығар атағар түмел үләхеттері ағы саан күніндері дәқтеріне келбіт кейі күнді оңықтары жатудан қабан көрінсіп. Сақа уыстара чучуй бүтілелерін кең араңаға өссі білгеннерәрі сыллата арас бұстапкалары ұталар. Бұ күннерге сүйістен тақса күлімірдес кергелері сыя сам күрдік тұтан ұрдулар. Санкт-Петербурда этнографический музей особой кладовой тан ұлылығыт қолығыра эскистері оңағықтарынан бейі бұл оңағы сүйетеріне хақалар кетәді дебіт мәнік. Илинке бердерин уна буна мыскаден кергели оңордубут. Устар сакан рота булыргыттан илжекел бөтөгөстерин тутухаллар. Оларын аныгуя ирде билинен улардан саңалы көрүүнү киллерелер. Сонун техникалары бар обалылар. Бу холовра радужные горы ден техника макуме ганы ден Япониятын келер ите. Ол ону боровалан радужные горы китайский геопарк Дансядинки Боровлан көрдүбүт. Бу курдук көмүс оңок сайдар Джон Мастердарга багарбыт кергелин сакастанылар. Онтон кас бирди ювелир үйелеги керене айыр тугар кичеллек түгүлелир. Саргылана Федорова, Жолустан Накентев, Сакасира, күндөн күн. Манан дедели тимиктерин таарар күндөн күн бери тимиктүбүн. Онтон ким сорох материалдары сите көрбөтөх nvk.online.ru уна як сүрбөтөт порталларга. YouTube канал, который я сегодня хочу сказать, это не было, как все поделилось.